Fideo dosbarth chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 4. Gyflwyniad y dosraniad normal. Dangosir y crynodeb data gasglwyd wedi arolwg I fewn I mas 2000 o fabanod newydd anedig. Dyma'r histogram, neu histogram gyda dwysedd amlder gyda ni yma, a dyna'r ystadegau cawson ni. Y cymydr, yr chwartel isaf, y canolrif, y chwartel ucha, y gwiriad safonol. Felly, newch chi nawr ysgrifennu baragraff bach I ddisgrifio nodweddion pennaf y dosraniad yma. Daliwch y fideo I wneud yna a wedyn ewn ni mlaen. Os greu histogram amlder cymharol, neu histogram wedi'n normaleiddio ar gyfer y data, hynny yw, I ni'n mynd I rhannu dy 2000 fel bod ni'n neud yr arwynebedd I gyd yn 1 nid yn 2000. A ni'n cael yr histogram gyda dwysedd amlder cymharol gyda ni yma o dan yr nid y gromlin, ond y bariau. Chi'n gallu gweld mae'r ochrau ar yr ochrau nawr, mae'r rhifau lot yn llai o 6. Gallwn ni ddisgrifio y dosraniad yn un gymesurol, yn weddol cyfartal y ddwy ochr, a gyda siap cloch, bell-shaped, maen nhw'n dweud. Mae hyn yn nodweddion ar gyfer dosraniad pwysig iawn o'r enw y dosraniad normal. Ar y graff wnawn arosod graff y dosraniad normal gyda chymydr 3141 gram a gwiriad safonol 262 gram. Hynny yw, cymydr a gwiriad safonol o sampl y babanod yna'n arolwg. Ni gosod hwnna ar y diagram a cawn ffit eitha da iawn. Eitha da. Felly dyna ni, yr un coch yw'r graff dosraniad normal gyda'r cymydr yna a'r gwiriad safonol yna. Felly nawr ni'n gweld y siap cloch gyda ni yma. Ac arwynebedd dan y gromlin yma nawr yw 1. Os y gellir modelu X gan y dosraniad normal gyda chymydr yw a gwiriad safonol sigma, hynny yw ar amrywiant yn sigma sgwar, I ni'n gallu dweud bod gan X ddosraniad normal gyda chymydr myw ac amrywiant sigma sgwar a ni'n gallu ysgrifennu yn y fformula yma X a ddosraniad normal gyda chymyd y parameters yn y bracet yw'r cymydr a'r amrywiant. Os mae M gram yw mas y babi nesaf yw enni mewn ysbyty mamolaeth, mae'n gwaith blaenorol yn awgrymu y gallwn modelu M gan y dosraniad normal gyda chymydr 3141 a gwiriad safonol 262 neu amrywiant 262 disgwyrio. A gallwn ddweud mae gan M dosraniad normal gyda chymydr 3141 ac amrywiant 262 disgwyrio. Ac ysgrifennu fe yn y ffurf yma. Felly X a dosraniad normal, cymydr, amrywiant, neu gyda'r amrywiant yn 68644. Mae'r ffwythiant phi X ar gyfer gromlin normal gyda chymydr myw a gwiriad safonol sigma yn eitha cymleth. Felly dyna'r fformula, as dim angen I chi gofio fe, jyst gwybod beth sy'n digwydd. A ni'n dechrau gyda'r siap wedi lleoli o gwmpas myw yn 0 gyda gwiriad safonol 1. A ni'n mynd symud rhai o'r rhain a gweld beth sy'n digwydd i'r siap. Nawr I ddechrau, mae'r gromlin, y graff normal, yn dilyn siap cloch. A mae fe'n gymesurol o gwmpas yr linell lle mae X yn haflu myw. A mae gyda fe pwyntiau ffurfdro. Y gromlin mynd o un ffordd I ffordd arall, lle mae
x yn plus neu minus sigma 1 gwiriad safonol. Felly dych chi'n gael gweld beth sy'n digwydd. Wrth i newid y cymedr, chi'n gweld bod yr siap yn mynd tua'r dde. Gwmws yr un siap a mae'n mynd tua'r dde. Ond os i ni'n newid yr sigma, gwiriad safonol, mae'r siap yn lledaenu ac mae'n mynd mwy isel. Mae dal yr arwynebedd o dan y graff yn 1, cofiwch, a mae'r pwyntiau ffurfdro yn mu plus sigma. A chi'n gweld beth sy'n digwydd i'r rhain fel i ni'n symud y graff, fel ni'n symud gwerth sigma. A gallwn ni symud gwerth mu hefyd, nôl i 0. Symud mu, ond yn symud y siap. Symud sigma yn newid yr pa mor uchel yw e a pa mor llydan yw e. Felly symud mu eto, chi gael gweld yn gweithio, a wedyn symud sigma, wneud y mwy llydan a mwy isel. Mae'r arwynebedd fod yn dal rhywun peth. Felly nodwch hefyd bod cynyddu mu tra'n cadw sigma sefydlog yn symud y dosraniad i'r dde, na beth wnaethon ni. A wedyn ni cynyddu sigma tra'n cadw mu yn sefydlog wedi cael yr effaith o lledu'r gromlin ond lleihau gwerth mwyaf ffai. Mae'r lluniau isod yn dangos detholiad o ddosraniadau normal ar gyfer gwerthoedd gwahanol am y cymedr mu a'r gwiriad safonol sigma. Felly mae'r un gyntaf gyda ni yma, a mae'r pwyntiau D nawr yn mu plus 5 sigma a mu minus 5 sigma. Mae gwiriad safonol sigma yn 5 a mae'r cymedr yn 4. Ni wedi canoli o gwmpas mu yn 4 a mae'r gwiriad safonol yn 5. Yr ail un, mae mu yn 10 wedi canoli o gwmpas 10 a mae'r gwiriad safonol yn 1.8. Sigma yn 1.8. A eto, y ddau pen yma yn mu minus 5 sigma a mu plus 5 sigma. A chi'n sylwi os braidd dim arwynebedd draw ar y pen. Mae'n dilyn 0. A'r un ola yma yn cymedr mu yn 80 a mae'r gwiriad safonol yn 53. A mae dal braidd dim arwynebedd draw heibio i mu plus neu minus 5 sigma. Yr arwynebedd eto cofiwch yn 1. Nodwch ym mhob sefyllfa nid oes fawr dim arwynebedd o dan y gromlin i'r chwith o mu minus 5 sigma neu i'r dde o mu plus 5 sigma. Ffwythiant dwysedd tebygolrwydd ar gyfer y hap newidyn lle mae x yn haflu yn x yn a dosraniad normal mu a sigma sgwar. Felly, os mu gyda ni yma, mae'n canoli ar gwmpas, mae'n mu plus a minus sigma ar gyfer yn pwyntiau ffurfdro ni, a draw ar y pen yw mu plus neu minus 5 sigma a mu plus 5 sigma yma. Mae'r gromlin yn ffwythiant normal, yn dilyn siap cloch. Mae e'n gymesurol o gwmpas x yn haflu mu. Mae pwyntiau ffurfdro dy fe yn x yn haflu mu minus sigma a x yn haflu mu plus sigma. Pwyntiau ffurfdro, newid o un siap i'r siap arall. A wedyn ni, mae gyda fe braidd dim arwynebedd o dan y gromlin i'r chwith o mu minus 5 sigma ac i'r dde o mu plus sigma. A dyna'n siap ni ar gyfer dosraniad normal. Gan gawn y tebygolrwydd ar arwynebedd o dan y gromlin,
norma gallwn ddweud gyda chywirdeb eitha manwl bod na ddim tebygolrwydd islaw y pwynt yna neu nes lan na'r pwynt yna. A dyna chi'r cyflwyniad i'r dosraniad normal sy'n ddosraniad pwysig iawn ac yn ddefnyddiol i ni nes ymlaen.